strawberry. Ini kayak kontanis. Ini packagingnya. Ini kita pakai apa sih? Kita pakai karas. Nah, ini packagingnya. Packagingnya. Jadi ini packagingnya. Oh, tadi yang dua ini packagingnya. Ini alay banget. Tunggu ya. Udah ini ya. Nih malah tambah jelek. Jadi kita akan kembali ke layar berikutnya. Dah. Jadi nih ya. Nih. Sekarang animal. Nih. Yang lagi. Animal aku punya Natasha Squirrel. Itu punya aku. Punya Ya. aku. Kebalik. Yang ketawa. Maaf. Packagingnya. Packagingnya. Ditaruh. Maaf ada suara kayak jitter gitulah. Pasti kalian gak tahu. Kamu? Ya. Di fruit aku punya strawberry yang jumbo. Itu eye bloom ya? Bukan. Itu eye bloom tapi ada packagingnya hilang. Hilang. Ayo belum lupa. Kayak. Ini kayak replika ya? Padahal Bukan. enggak. Wanginya kayak marshmallow gitu. Nih. Ini mau. Aku punya Flampo Panda. Kaca ambil gede, sekunci ama juga. Aku punya Ini apple. packagingnya. Aku punya apple. Packagingnya. Tunggu ya. Aku matiin. Jadi ini Aku punya apple. cepet. Bisa ada packagingnya. Terus aku ya, aku punya ini Kibrusil. Maaf kita buru-buru. Karena ya, begitu lah. Ini packagingnya. Kamu, Aku punya Eric Peach. ini packaging. cardboardnya. Ya. Aku punya Jumbo Panda Ban. Ini nggak pakai packaging. Aku punya Eric Eric Carrot. Ini packagingnya. I think ini hewan ya. Soalnya kata temen aku ini hewan. Dah, ini packagingnya. Ini eyebrow. Nah, aku punya ini. Packagingnya nggak ada. Dah, belum. Aku punya ini turtle. Ini squishnya. Kamu? Aku punya mango. Gak ada packagingnya. Aku punya mini panda ban ada 2, ini nggak ada packagingnya. Kalian? Aku ada ini lemon maksudnya. Aku kayaknya udah deh guys. Jadi don't forget to maaf guys, kita jarang upload video dan video ini cepet banget gara-gara kita buru-buru. Ya, bye. Kita mau jemput. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and share. Bye. Bye.